Sa mga pangenot na bareta, 200,000 pesos na kantidad nin gadgets na habon sa sarong tindahan sa Legazpi. Insidente hagop sa CCTV. Sarugadan, duwa irido sa engkwentro sa Sorsogon. Dole, magiging katuwang na kan Social Security System sa Kalta SSS program. Asin aplikasyon sa scholarship program kan Gobyerno Probinsyal kan Albay para sa medical courses bukas na. Maray na hapon, Miyerkules, Enero 18, taong 2023. Kuninan mga baretang tatak Bicol. Madadamugmanan mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. 200,000 pesos na kantidad ng gadgets na habon sa sarong tindahan sa syudad ng Legazpi. Insidente hagop sa CCTV. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa CCTV footage na ini, pasado alas 12 ning maagawng kasudma sa Barangay Orosite, Legazpi City. Mahiling ang paglawg asin ang ginibong pangaabon kan sarong lalaki sa sarong electronic gadget shop sa nasabing barangay. Sa impormasyon kang Legazpi City Police Station asin tabang kang Soko, napag-araman na rinout kang sospek ang atop kang nasabing tindahan kung sain uminagi ang sospek. Rinaut po ini so atop, ano po, naman po ini naglaog asin nakaabas po ini ki mga electronic equipment, saro po kayo ng laptop, asin igaw man po na kwarta. Ano po, nangyari po ini sa sarong barangay po dyan, along the road man po ini. Nalalay kang sospek ang anum na laptop na nagkakantidad na 209,958 pesos. Tulong cellphone na nagkakantidad ng 32,970 pesos. Asin cash na 24,114 pesos. O sa kabilugan, total na 267,042 pesos. Ang hangad mi man po sa tuya po ng mga Legazpeños, sa mga properties ta po. Kaya po ang importante po na masecure ta po ini. Inot na inot. Mas magayunon po, I will suggest na may mga CCTVs why yun po itong pwedeng maging matata duman sa possible na data man nahagado na insidenteng may mangyari po na harabasan. Duman man po sa part na igmo man po dapat kitang mga barrier, anong gustong sabihon, sa residente, mas bagay po na may ayam na may nagbabatok lamang. Nagsayuman ng magampang pa sa kamera ang tagsadiri kang establishmento. Alagad in kaso madakop ang sospe, disidido da sindang sa angatan inining kaso. Sa presente, nagpapadagos pa ang pinagigibong investigasyon kang otoridad, nga ni masusug ang kagibo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Sarugadan, duwa irido sa engkwentro sa Huban, Sorsogon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Gada ng sarungkap, gumantang lugadan man ang duwang miyembro kang 22nd Infantry Division sa nangyaring engkwentro sa Barangay Calmayon, Huban, Sorsogon. Pasado alas 11 nimbanggi kang Domingo, Enero 15 na nagdurar ning haros sarong oras. Sigun sa Huban Municipal Police Station, nakaresibi ng sumbong ang nasabing pwersa dapit sa presensya kang New People's Army sa nasabing lugar, kung sain, tulos manining pigrespondihan kang militar na nauli sa ribayan ng putok. Bali po ito sa hindi na po matiis ng ating mamamayan doon sa Barangay Calmayon, yung sinasagawang extortion doon sa barangay sa mga residente. Kaya po nagipagtulungan na po yung mga residente doon sa Barangay Calmayon at isananggunin nila ito sa 22nd IB through citizen text. Enero 16 kan magkondusir ng clearing operation sa lugar kang pinangyarihan. Alagad liwat naman na nauli sa engkwentro. Uli kay ni, para mientras naman na pigsuspender ang klasikan mga estudyante sa lugar. Hindi pa masyado secured yung lugar sa mga araw na yon. At yung po rin yung naging response ng ating mayor na isuspindi po yung klase base sa kanyang executive order. At ngayon po sir, resume na po yung klase. Sa parehong aldaw matapos ang ribayan ng putok, liwat naman na nagkondusir ng clearing operation sa lugar. Digdi na kumpiskar kang otoridad ang mga ginamit na armas kang rebeldeng grupo. May nakuaman ng mga bomba.
Sa clearing operation po, ang resulta po, nagkaroon po ng recovered na mga war materials yung ating kasundaluhan. Na-recovered po doon yung mga 3 landmine ng kalaban, yung NP at isang improvised hand grenade, mga cellphone, tapos mga handheld radio, mga detonating cord, at mga iba pa pang damit na may logo ng NPA at mga personal belongings. Sa ngunyan, mas maigot na subot ang pinagigibong operasyon kang otoridad, nga ni makurtar na ang presensya kang rebelding grupo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Kalta SSS program piglunsar kan Social Security System. Asin aplikasyon sa scholarship program kan gobyerno probinsyal kan Albay para sa medical courses bukas na. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Dole Bicol makakatuwang na kan Social Security System para sa Kalta SSS program. Sisayan mabibinipisyaran kan nasambit na programa. Aramon ta sa istorya ni Mariel Lorenzana. Ikinaugma ni Sara kan Barangay Cruzada, Legazpi City ang pigo-opresir na Kalta SSS Collect Program kan Social Security System o SSS. Sabi niya, bilang sarong job order employee kan Department of Labor and Employment o Dole Bicol, bentay sa iya ang nasabing programa, hulit na mas pasil na sa iya na makaulog sa SSS. Hulit na dai niya na kanakaipuan pang personal na magpasiring sa nasabing opisina. 2 taon nang nagtatrabaho sa Dole si Sara. Kung dati, kaipuan niya pang magpila sa SSS para magulog kan sa iyang kontribusyon, ngunyan, mismong ang Dole na ang makalta sa sweldo nindang mga job order employee, asin iyo naman ang maulog direkta sa SSS. Paborman kay Sara ang programa. Posible da kayang makapag-avail naman siya kan mga programang pigo-opresir kan SSS, siring kan maternal asin accidental benefit. Masaya po kami lahat as a job order kasi hindi na po kami po mismo magpupunta po sa SSS para magbayad. Hindi na po sa amin hassle, hindi na din time consuming at mas convenient na po sa amin.
Sigun sa tagapagtaram kan SSS Legazpi na si Janet Mapa, ang kalta SSS Collect Program kan sa indang opisina, sarong automatic salary deduction na obhetong matawan prioridad ang mga job orders as in contractual workers na nagtatrabaho sa LGUs as in national government agencies na daig kabali sa Government Service Insurance System o GSIS. Ngani mag-opisyal ang transaksyon kan Lunes, Enero 16, nagkaigwana nin MOA signing ang Dole Bicol as in ang SSS Legazpi. Sa presente, igwang 194 job orders ang Dole Bicol. Ang contributions po ninda, since may kitang employer, isi-shoulder po ninda itong 14% na contribution rate. And ang kagayunan po kainin Kaltas Collect Program, since igwa po siyang automatic salary deduction, day na po sila saro-saro na madigdi sa opisina or mabayad. So automatically, ikakaltas po yun duman sa iyang sweldo and ini po i-remit sa SSS. Dugang pa ni Mapa, pwede sir na maging self-employed members kan SSS ang mga job orders. Kung sain, pwedeng magamit man kan mga ini ang maniba-iba nindang programa urog na sa oras ng emerhensya kung sain igwasin nindang programa para sa salud, retirement, maternity as in unemployment. In nature po kasi yung mga job order contractual employees, may sindang employee-employer relationship sa indang ahensya. Kaya day po sinda covered under GSIS law. And duman po naglaog ang SSS na mandatory po talaga under SSS law na ini pong mga job order contractuals under self-employed membership. So, since mandatory po na mag-member sinda sa SSS, kaya naglaog po itong programa kang Kaltas Collect Program. Sa datos kan opisina, igwa na sindang 18 active paying government agencies puon pa kan Hunyo as in Agosto kan nakaaging taon na nagbali sa nasabing programa. Kabalidigdian lokal na gobyerno kan Piudoran, Manito, Rapu-Rapu, Daraga, Kamalig, Libon, Syudad ng Legazpi as in Ligao, DTI Bicol, EMB Region 5, DOH, CHED, PCA, Bicol University, Ligao Water District, BRTTH, Gobyerno Probinsyal kan Albay as in Dole Bicol. Pinapangapudan ta po ang gabos ng mga LGUs and mga NGAs na dai pa po nakukover under Kaltas Collect Program na pwede po kamong mag-coordinate digdiyo po sa pinakaharaning SSS office para matawan ta din po ng protection itong mga job order and contractual employees na employed po sa LGUs and NGAs. Taong 2013 kan puunan ang Kalta SSS Collect Program. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Mag-agum sa ligaw, hagad ang medikal na asistensya para sa saindang aki. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Ang agad ko lang po, sa mahal na Diyos, tawang po, sarong chance, mabuhay po nga. Kung si Simon po ang maray na buot dyan na may nakaluwag-luwag man po, na mangagad man po kaming tabang para sa aki ko po. Ini ang pangapudan kan mag-agum na sinda Edwin asin Jerry B sa publiko para sa medikasyon kan sa indang 9 anyos na aking si Vincent Casilagan na nakakumfine gunyan sa Ligao Hospital sa Ligao City. Kang nakaliis na Biyernes, kang idara sa nasabing ospital kan mag-agum si Vincent. Sigun sa doktor, may infeksyon sa puso dang sa indang aki. Apwera kay ni, napag-araman man na may pneumonia si Vincent. Aminado man ang mag-agum na kulang ang sa indang kwarta sa pagpapabulong ni Vincent. Urug pang si Edwin Mansan ang nagtatrabaho para sa pamilya bilang construction worker. Grade 4 na kutangon yan si Vincent alagad para mientras mo nang nagpundo sa pagklase. Ulikan sa iyang pigaagihan na problema sa salud. Na ano na po ako nung Biyernes po na sabi niya po di niya na po kaya. Pero may inuman po siyang antibiotic na pigatao po sa barangay po. Ano niya po so kulog, sumati niya kang kulog, tios niya po talaga. Kaya siya nagkatarang minsan, Chen, pakaday kaya nga papa, kaya. Yun ito, minsan maapod man so, aking ngayon do, liluya, minsan, di naman may po yan. Talagang liluya po siya pag malakaw po. Saro pa sa pigpo-problema kang mag-agum, ang pambayad sa nakatalaan na pagpapa-ultrasound sa aga ni Vincent. May nagkapira naman dang mauyong bot ang nagpaabot sa indaning tabang pinansyal. Alagad kulang pa para sa medikasyon kan sa indang aki. May nag-abot naman po sir sa Gcash na nakukuha ko man dyan sa luwas, padiit-liit pong tabang. Mga kamidbid ko po, kamidbid niya po. Nagagad po
dit na tabang po sa Indo. Talaga pong David na po kaya ang dimpi kaya sugasusan po talaga dimpi. Sigun kay Dr. Nathaniel Rempelio, pamayok ang nasabing ospital. May mga nare-resibi naman ng mga libreng bulong si Vincent. Alagad aminado man ang doktor na kulang na ang supply kang bulong sa saindang ospital. Urog pang labis ang gatos na pasyente ang piga-akomodar ng dakadal daw. Ang challenge talaga sa Muya, ang supplies and medicines na talagang sa Muya yan na nadidipisilan ang hospital. Kaya ako kuman na may mga pagkukulang pa and pigigibumi ang gabos para mapunuan ining pagkukulang ng hospital. Nakulaan tamang ka na kumikol na naka-assist sa mga tao na nangangaipo, lalong-lalo na sa aspetong pinansyal. Kaya ang sulamenteng pigpapangadik ang mga magurang ni Vincent. Iyo ang maray ng aki, asin maabot ang pangiturogan na maging pulis. Sa mga maut magpaabot ng tabang para sa pagpapabulong ni Vincent, pwede sir na magpadara sa saindang GCash number. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Aplikasyon para sa scholarship program kan gobyerno probinsyal kan Albay para sa medical courses bukas na. Ano ang proseso kan aplikasyon? Aramon sa istorya ni Maria Lorenzana. Aprobado na ni Albay Governor Edsel Grex Lagman ang project proposal para sa pigo-opresir na scholarship program kan gobyerno probinsyal sa mga kwalipikadong estudyante na nasa medical courses. Lunes, Enero 16 kan aprobahan kan gobernador ang nasabing proposal. Sigun kay Albay Provincial Education Officer Dr. Roman Chamberlain Zuniga, bukas na sinda sa aplikasyon sa nasambit na scholarship program. Ang lakdang, susog naman sa desisyon kan gobyerno probinsyal. Alagad paglalinaw ni Zuniga, ang mga estudyante gikan sa mga islang sakopon probinsya ang pwedesirsa ng maka-aprobitsyar kan programa. Siring na sanakan mga nasa San Miguel Island sa Tabaco City asin Rapu-Rapu sa Albay. Igwan na kaming dating 21. Dahil man kami maako pa, alaton ming makatapos ito, perhaps igwang matapos ngunyan, pwedeng masalidahan mo ito. Tapos, so iba next year. So next year, third year ngunyan, fourth year na ito next year, ito ang babayad, ito ang lumang kami masalida kay kunyan, kay kadagdagan. Obheto kan programa na matawan prioridad ang mga estudyante nagikan pa sa nasabing isla asin nag-aadal ng medisina. Kabale sa rekisito so dapat mautob kan mga aplikante, iyo na dapat da isindang back subject. Mayong bagsak na grado, dapat man na residente sa mga isla sa Albay, asin dapat may mamantinir na halangkaw na grado. Kabale man sa mga medical courses na pwedeng enrollan, iyo ang nursing, pharmacy, radiologic technology, nutrition and dietetics, doctor of medicine asin doctor of dental medicine. Kung iyan maitaw sa indang chances na iyan, dapat asikasuhin indang maray, dahil mag-arog kan iba dyan na nasa kabangaan, nagbinua, naglinuko, so iba nag-agum, nabayaan sa pag-eskwela, ang kaira kayan, sinda buda sa mga magurang, tayo man nakapirma na iyo ang mabalik ang kwartang iginastos sa sainda. Pwede pa sindang, at the option of the provincial government of Albay, pwede sindang makasuhan for breach of contract. Pagdudoon pa ni Zuniga, kinakaipuan man na magtrabaho ang saindang scholar sa laog ng 8 taon sa mga rural health unit o ospital sa saindang lugar bilang karibay sa saindang ipigtaong tabang. For 8 years, ang pinaka-purpose talaga ng provincial government of Albay, ma-assured ang health services sa mga island municipalities. May mga generally pa ang nangyayari sa mga taga-Rapu-Rapu pag mga professionals na maarali na kumbaga let us accept the fact na yun ang katotohanan na sa lugar na iyan diit ang sa indang chance para mag-develop nidang marayan sa indang pagkabuhay lalong-lalo na in terms of finances. Ngunya na taon, 20 scholars na naakuon kan Provincial Education Office. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!